Ano daw ta? Kami nahanakan mga bakal ngunyan. Dati ang mantika ay 18 man sana. Ngunyan, 40 na ang sarong bote. Dati may asukal pang aduson. Ngunyan, pag kami nahanakan asukal naan, puminunta ako sa supermarket. Hamak pang 50 na ang kabangang kilo. Pati ang pamasahe ngunyan sa tricycle pag kami nahan naman. Hamak pang singilon ako dyan ng 30 pesos ka sa tricycle driver. Pag kami nahan ng singilon niya sa ako. Kaya ngunyan, grabe na ang pagtiyos ko. At 350 na sana ang sahod ko sa sarong aldaw. Lasing merendalan ko pa. Tapos bako pa ako libre sa pagkaon sa trabawan ko. Kaya ang natatada na sa sahod ko sa sarong aldaw. Aram kong pila ha, 10 pesos. Kaya inay, grabe yun talaga ang pagtiyos ko ngunyan. Kaya minsan, gasila na sana ako ng tawyo pati asin. Anong magiginibo ko na pag kami nahanakan ng bakalon ngunyan. Pati ultimong magig sarap, 5 pesos na. Kaya pababaon nyo na lamang yung presyo kan mga bakalon. Tada inang natatada permi saya sahod ko. Tada ina ako naipon. Hiluan yung ngunyan takada ko akong utang na dain na bayadan. Utang ko kay Mading Marites. Yung bayadan ko pa sa asa. Tapos yung bayadan ko pa sa home credit. Yung utang ko pa sa Bombay. Utang ko doon sa mga kapaniniming tindahan. Ya, mapainan na sana ako kaini. Alangan manada ko yun bayadan. Siyempre pang gasolingilin ako ito kan mga pinagkakaurutangan ko. Hamak pang yan. Paano ako makabayad sa mga utang ko? Nakamayan kan mga bakal mo yan. Day na ako naiipon. At day na ako naiipon, lalo pang nadadagdagan yung mga utang ko. Paparanohon ko na ini. Problema talaga to. Ata ka na kaaging bulan, didiita na kami maputulan ng kuryente. Pati, yung sa tubig, didiit naman kaming day makabayad. Day na talaga mauswag kapos-kapos na sa budget. Hamak pang sahod ko. Kulang pa.